El grito de mi padre resonó en la plaza como un trueno en la mezquita catedral. Eres una vergüenza para esta familia, Luis. Un maricón que mancha el honor de Córdoba. Sus palabras me golpearon como el sol de julio en la piel, quemando no solo mi orgullo, sino el último hilo que me ataba a la ilusión de ser su hijo. En ese instante, con la multitud murmurando plegarias falsas de compasión, levanté mi chaqueta de la marina para mostrar las cicatrices. El almirante, mi amante secreto, vio la verdad en ellas, y su mirada se quebró como el cristal de una copa de vino tinto derramado en las calles empedradas. Aquella tarde en Córdoba, la ciudad de los jazmines y las sombras eternas, todo comenzó con un beso robado bajo el arco del puente romano. David, con su uniforme impecable de oficial naval, me había arrastrado allí después de la misa dominical, sus manos temblando como las hojas de un olivo en tormenta. Luis, no puedo seguir fingiendo, murmuró contra mis labios, su aliento oliendo a tabaco y a mar lejano. Yo, con 28 años y un corazón ya herido por años de mentiras, le respondí con un beso feroz, ignorando el riesgo de que algún vecino devoto nos viera y propagara el escándalo como un incendio en los olivares de la sierra. David era todo lo que Córdoba no me había dado: libertad, pasión, un refugio en su pecho ancho marcado por el salitre del Atlántico. Nos conocimos en el bar El Brillante, un tugurio escondido en el barrio de San Basilio, donde los flamencos cantaban lamentos gitanos y el vino fluía como el Guadalquivir. Él, llegado de Cádiz con su acento andaluz puro, ojos verdes como las aceitunas de Baena, y una sonrisa que prometía tormentas. Yo, hijo de un terrateniente conservador, criado en las haciendas de la campiña cordobesa, donde el honor se mide en hectáreas y en misas rezadas de rodillas. Mi padre, don Manuel, un viudo amargado por la pérdida de mi madre en el parto de mi hermana menor, me había destinado desde niño a ser el heredero perfecto, casado con una doncella de buena familia, padre de hijos varones, guardián de las tradiciones que datan de los califas. Pero el destino, ese cabrón caprichoso como un torero en la maestranza, me había marcado de otra forma. A los 18, huyendo de la presión de un compromiso arreglado con la hija del alcalde, me alisté en la armada. Serás hombre de verdad en el mar, me dijo mi padre, ajeno a que el mar me enseñaría a amar a los hombres con la misma furia que las olas azotan las costas de Tarifa. En el barco, entre camaradas rudos y noches de confidencias bajo las estrellas, descubrí mi verdad. Cicatrices no solo en la piel, de un accidente en alta mar donde perdí a un amante fugaz, sino en el alma, por tener que esconderlo todo. David y yo nos enamoramos en una noche de feria, cuando los farolillos iluminaban la Calahorra y el aire olía a churros y a jazmín. Él bailaba sevillanas con una gracia felina, y yo, ebrio de vino y de su proximidad, lo seguí hasta un callejón oscuro. Nuestros cuerpos se encontraron como dos ríos confluyendo, el mío, terroso y cordobés, el suyo, salado y gaditano. Eres mi salvación, Luis, me susurró después, mientras yacíamos en su pensión cerca de la Judería, con el eco de las guitarras distantes. Pero el amor en Córdoba no es un cuento de hadas, es un drama de Calderón, lleno de celos divinos y castigos terrenales. Los primeros meses fueron un idilio robado. Nos veíamos en las afueras, en las ruinas de Medina Azahara, donde los fantasmas de los Omeya nos custodiaban. Él me contaba de sus viajes, las playas de las Canarias, las tormentas en el estrecho, y yo le hablaba de mis sueños frustrados, de querer pintar los patios de la ciudad con colores que no fueran el blanco y el ocre de la tradición. David era almirante en ascenso, un hombre de 35 años con un futuro brillante, pero cargaba su propio secreto, una prometida en Sevilla, hija de un general, un matrimonio de conveniencia para escalar en la jerarquía naval. Es solo papel, mi amor, me juraba, besando mis dudas hasta ahogarlas. Sin embargo, las grietas aparecieron pronto. Mi hermana, Carmen, con su lengua afilada como una navaja mora, me confrontó una mañana en la cocina de la casa familiar, rodeados del aroma a pan recién horneado y azahar. ¿Quién es él, Luis? ¿El gaditano ese que te mira como si fueras un toro en la plaza? Ella, casada con un banquero insulso y madre de 2 niños, era mi confidente secreta, la única que sabía de mis inclinaciones desde que éramos adolescentes robando besos a las criadas. Es amor, Carmen. De verdad. Pero sus ojos, pardos como los míos, se nublaron de preocupación. En Córdoba, el amor así te cuesta la cabeza, hermano. Padre ya sospecha, ha oído rumores en la cofradía. Y tenía razón. Don Manuel, con su bigote canoso y su devoción por la Virgen de la Salud,
Empezó a vigilarme como un halcón sobre el río. Invitaba a cenas a hijas de amigos. Me obligaba a asistir a las procesiones de Semana Santa disfrazado de penitente, cuando lo que quería era gritar mi verdad desde el minarete de la mezquita. David, por su parte, se distanciaba sutilmente, reuniones navales en Madrid, cartas que llegaban con retraso, excusas envueltas en promesas. Es el deber, Luis. Pronto todo cambiará. Pero yo sentía el veneno de la duda filtrándose, como el agua en las cisternas romanas. Una noche de otoño, bajo una lluvia torrencial que convertía las calles en ríos de barro, lo confronté en su habitación. El Guadalquivir rugía a lo lejos, y el trueno iluminaba su rostro pálido. ¿Vas a casarte con ella, David? Era todo una mentira. Él se arrodilló, lágrimas mezclándose con la lluvia que goteaba de su cabello. No, mi vida. Pero mi padre. Es un almirante retirado, y si se entera, me destruirá. Dame tiempo. Lo abracé, inhalando su olor a mar y a traición latente, y en ese momento juré que lo esperaría, aunque el corazón me doliera como una herida abierta. Pero Córdoba no perdona los secretos. Un mes después, en la fiesta de la Candelaria, mi padre irrumpió en el salón de la casa solariega, con una carta arrugada en la mano. Explícame esto, hijo de puta, bramó, agitando el papel que un criado había interceptado, una nota mía a David, perfumada con jazmín, confesando mi amor eterno. La plaza afuera bullía de cohetes y cánticos, pero dentro, el mundo se derrumbó. Carmen intentó interceder, pero mi padre la apartó como a una mosca. Has traicionado a Dios y a tu sangre. Sal de mi vista antes de que te mate con mis propias manos. Huí a la noche, sin más que mi chaqueta de la marina colgada en el armario como un uniforme de guerra olvidado. Corrí hacia el puente romano, donde David me esperaba, ajeno al cataclismo. Allí, bajo la luna que plateaba las aguas, le conté todo, sollozando como un niño. Él me abrazó, pero en sus ojos vi el pánico, mi prometida llega mañana. Si esto sale. No terminó la frase. En cambio, me besó con desesperación, y por un momento, creí que el amor nos salvaría. Aquella noche en el puente, con el viento azotando las barandillas como latigazos de un capataz en las dehesas, David y yo tomamos una decisión que cambiaría todo, huir. Vamos a Cádiz, a mi mundo, me propuso, su voz ronca por el humo de los puros que fumaba para calmar los nervios. Yo, con el corazón latiendo como el tambor de una saeta en Semana Santa, asentí. Córdoba me había escupido, era hora de renacer en el salitre del sur. Empaqué una maleta raída con lo esencial, ropa, un lienzo a medio pintar de la mezquita, y las medallas de mi servicio naval, reliquias de un pasado que ya no me definía. Al amanecer, tomamos un tren nocturno desde la estación de Renfe, ocultos en un compartimento de tercera clase, donde el traqueteo de las vías ahogaba nuestros susurros. David me contaba historias de su infancia en las playas de la Costa de la Luz, castillos de arena, redes de pesca, y un primer amor con un marinero mayor que terminó en lágrimas y despedidas. Yo también escondí cicatrices, Luis. No solo en la piel. Tocó mi torso, donde las marcas del accidente naval serpenteaban como ríos secos, y por primera vez, me sentí visto, no juzgado. En ese vagón polvoriento, con el olor a café quemado y a sudor de viajeros anónimos, hicimos el amor con la urgencia de los condenados, sabiendo que cada estación nos acercaba a la libertad o a la ruina. Cádiz nos recibió con su luz cegadora y su mar infinito, un contraste brutal con la tierra roja de Córdoba. David alquiló una casa modesta en el barrio del Pópulo, cerca del puerto, donde las gaviotas graznaban como chismosas y el aroma a fritura de pescado impregnaba el aire. Allí, por unas semanas, fuimos felices, caminatas por la caleta al atardecer, cenas de gazpacho y jamón en tabernas ocultas, noches en las que pintaba su retrato mientras él leía Lorca en voz alta, sus palabras resonando como un fado gitano. Verde que te quiero verde, recitaba, y yo respondía besándolo, imaginando un futuro donde no tuviéramos que mirar por encima del hombro. Pero los fantasmas de Córdoba no se ahogan en el Atlántico. Una carta de Carmen llegó una mañana, con el sello de cera roto como mi esperanza. Padre está furioso, Luis. Ha contratado investigadores, dice que te encontrará y te desheredará públicamente. Vuelve, hermano, antes de que sea tarde. Y cuidado con ese David, los marinos son volubles como las mareas. Dudé, el papel temblando en mis manos, pero David la leyó y la rasgó con rabia. No le hagas caso.
Aquí estamos a salvo. Sin embargo, noté el cambio en él, llamadas telefónicas a medianoche, excusas para ausentarse en la base naval, una distancia que crecía como la marea alta. La primera grieta grande se abrió en una fiesta naval en el castillo de Santa Catalina. David me había prometido llevarme como amigo de la familia, pero al llegar, con mi chaqueta de marinero como disfraz, vi a su prometida, Isabel, colgada de su brazo como una enredadera. Ella, rubia y etérea como una virgen del Rocío, reía con esa falsedad de las clases altas sevillanas. David, ¿quién es este guapo cordobés?, preguntó, sus ojos escrutándome como un inquisidor. Él tartamudeó, un viejo camarada, nada más. Me dieron ganas de gritar, de levantar mi chaqueta y mostrar las cicatrices que él mismo había besado. Pero tragué el veneno y sonreí, bebiendo fino hasta emborracharme. Esa noche, en la playa de la Victoria, lo confronté bajo las estrellas que titilaban como ojos acusadores. Dime la verdad, David. ¿Cuándo le dirás a ella? ¿O es que yo soy solo tu aventura portuaria? Lágrimas surcaban su rostro, iluminado por la espuma del mar. Isabel es el precio de mi carrera, Luis. Su padre controla ascensos, si rompo el compromiso, adiós a todo. Pero tú eres mi alma. Me abrazó, y en la arena fría, nos entregamos con una pasión teñida de desesperación, pero al amanecer, el sabor amargo de la traición ya se filtraba en mi boca. Regresé solo a la casa, fingiendo una jaqueca, y allí, revolviendo sus papeles en busca de consuelo, encontré la carta. Escrita por Isabel, perfumada con lavanda sevillana, mi amor, tu padre insiste en la boda para Pascua. No soporto más tus ausencias, ¿quién es ese Luis que mencionan los rumores? Si no cortas con él, lo sabré todo y lo haré público. Mi mundo se tambaleó como un barco en tormenta. David no era solo voluble, me había mentido desde el principio, tejiendo una red de engaños donde yo era el pez atrapado. Lo esperé esa noche, con una botella de manzanilla y el corazón en llamas. Cuando entró, oliendo a sal y a culpa, le arrojé la carta a la cara. Esto es tú, solo papel. ¿Me has usado, cabrón? Él palideció, balbuceando excusas, no quise herirte, es política, Luis. En la armada, el amor verdadero se esconde. Pero yo ya no escuchaba. Levanté mi chaqueta, exponiendo las cicatrices al aire salino, y grité, mira lo que el mar me quitó. Y tú me quitas el alma. Salió huyendo, y yo me quedé allí, solo, con el eco de las olas burlándose de mi estupidez. Días después, un telegrama de Córdoba, padre enfermo. Vuelve. Carmen. El destino, ese torero sádico, me pinchaba de nuevo. Partí en tren, dejando Cádiz con el sabor de la bilis, jurando no volver a amar. En la estación de Córdoba, bajo el sol implacable, Carmen me abrazó, sus ojos hinchados. Es grave, Luis. Un infarto, murmura tu nombre en sueños, pidiendo perdón. Entré en la casa familiar, donde el olor a azahar marchito me asfixiaba, y encontré a don Manuel en la cama, demacrado como un Cristo de las cofradías. Padre, susurré, arrodillándome. Él abrió los ojos, nublados por la fiebre. Hijo. Perdóname. Fui un necio, criado en la España de Franco, donde el amor como el tuyo era pecado. Pero tu madre. Ella te habría amado tal como eres. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Por primera vez, vi al hombre detrás del tirano, un viudo aterrorizado por perderlo todo. Lo abracé, y en ese gesto, las heridas comenzaron a sanar, aunque el dolor por David aún supuraba. Pero el drama no había terminado. Una semana después, mientras velaba a mi padre en su agonía, llegó David. Empapado por la lluvia cordobesa, con el uniforme arrugado y los ojos rojos. Luis, no puedo vivir sin ti. Rompí con Isabel, lo perdí todo, pero te gané a ti. Mi corazón, ese traidor, latió fuerte, pero la rabia me contuvo. ¿Ahora? ¿Cuándo estoy roto? Él levantó su propia chaqueta, revelando no cicatrices, sino una carta de renuncia a la armada. Esta es mi verdad. ¿Me perdonas? Dudé, el aire cargado de jazmín y de promesas rotas. Córdoba, con sus patios floridos y sus secretos enterrados, parecía contener la respiración. En la habitación de mi padre, con el tic-tac del reloj como un corazón mecánico,
David y yo nos miramos como dos duelistas en la plaza de toros. Él, con esa vulnerabilidad que lo hacía tan irresistible, extendió la mano. Luis, dame una oportunidad. He quemado puentes por ti, mi carrera, mi familia. Todo. Yo, con el peso de años de silencios, sentí la tentación de creerle, de hundirme en sus brazos como en las arenas de Cádiz. Pero las palabras de Carmen resonaban, los marinos son volubles. Y mi padre, desde su lecho de muerte, murmuró, elige el honor, hijo. No el espejismo. Lo eché. Vete, David. No confío en ti. Él se fue, dejando un vacío que el viento del Guadalquivir no podía llenar. Aquellos días fueron un purgatorio, cuidaba a don Manuel, que se extinguía como una vela en la capilla de los jazmines, mientras Carmen y yo revivíamos recuerdos de infancia, carreras por los patios del Alcázar, robos de higos en el huerto. Eres fuerte, Luis, me decía ella, tejiendo mantones como si bordara mi futuro. Pero por las noches, solo en mi antigua habitación con vistas a la mezquita, lloraba por el amor perdido, por las cicatrices que nadie besaba ya. Mi padre murió al alba de un domingo, con la campana de la catedral tañendo como un lamento fúnebre. El entierro fue un espectáculo cordobés, cofrades con túnicas negras, incienso flotando como niebla, y murmullos de condolencia que ocultaban juicios. Pobre don Manuel, criando a un hijo desviado, oí susurrar a una viuda. Carmen me apretó la mano, pero yo me erguí, levantando mi chaqueta en un gesto simbólico ante el cortejo. Mi padre me amó al final, declaré, y aunque no todos lo oyeron, fue mi primera victoria contra el silencio. La herencia llegó como una bendición envenenada, las haciendas, la casa solariega, y una carta sellada de mi padre. Luis, hijo mío, vende todo si debes, pero vive auténtico. Tu madre soñaba con un mundo sin cadenas. Perdóname. Lágrimas empañaron la tinta, y en ese momento, decidí quedarme en Córdoba, no como heredero sumiso, sino como guardián de mi verdad. Vendí parte de las tierras para abrir un taller de arte en la Judería, donde pintaba retratos de amantes ocultos, inspirados en David y en mí, con colores vibrantes que desafiaban el blanco monástico de la ciudad. Meses pasaron en una rutina agridulce, mañanas de cabalgar por la campiña, tardes de pinceles y lienzos, noches en el brillante escuchando flamenco que sangraba del alma. Carmen visitaba con sus hijos, y poco a poco, la sociedad cordobesa, esa hidra de chismes y crucifijos, empezó a tolerarme. El artista bohemio, me llamaban, un eufemismo para mi soltería perpetua. Pero el vacío persistía, soñaba con David, con su risa en las olas, y despertaba con el pecho oprimido. Entonces, el conflicto estalló como una tormenta en la Sierra Morena. Isabel, la exprometida de David, apareció en mi taller una tarde de feria, con un vestido de mantilla que la hacía parecer una duquesa vengativa. Sé todo, Luis. David me dejó por ti, el muy cobarde. Pero yo no soy de las que se rinden. Sus ojos, fríos como el mármol de la mezquita, escupían veneno. Publicaré cartas, fotos. Lo que sea para hundirlo. Y a ti, contigo. Era una amenaza envuelta en encaje, hija de un general, con conexiones en la prensa conservadora de Sevilla, podía desatar un escándalo que arrasara mi nuevo comienzo. ¿Por qué?, pregunté, el pincel temblando en mi mano. Ella rió, amarga como un vino agriado. Porque me humilló. Me usó como escalón, y tú fuiste su capricho. Le conté mi versión, de traiciones y cicatrices, pero ella no escuchó. Mañana, el periódico de Córdoba sabrá de tus vicios. A menos que lo convenzas de volver conmigo. Salió, dejando el aroma a perfume caro y a ruina inminente. Aquella noche, busqué a David. Lo encontré en un hostal cerca del puerto de Sevilla, donde había recalado como profesor de náutica, su orgullo naval hecho jirones. Isabel. Ella quiere destruirnos, le dije, colapsando en sus brazos. Él me besó, con una ternura que disolvía mis defensas. La detendré, Luis. Por nosotros. Pero en sus ojos vi el miedo, un hombre sin armada era un náufrago, y yo, su único salvavidas. Regresamos a Córdoba juntos, en un viaje tenso por la autovía, con el Guadalquivir brillando a lo lejos como una promesa traicionera. En la ciudad, el escándalo ya bullía, rumores en las tabernas, miradas acusadoras en el mercado. Carmen me advirtió, huye, hermano.
Esto es peor que antes. Pero yo me negué, era hora de enfrentar el toro, no de correr. El clímax llegó en la Plaza de las Tendillas, durante la celebración de la Cruces de Mayo. Farolillos rojos iluminaban la noche, cruces floridas perfumaban el aire, y la multitud bailaba con alegría fingida. Isabel había filtrado una foto nuestra, David y yo besándonos en Cádiz, al periódico local. Mañana saldría en portada, escándalo naval, almirante en ascenso y su amante cordobés. Pero antes de que el sol saliera, David y yo irrumpimos en la redacción, un edificio decrépito en el casco antiguo. «Retira eso», exigió él, su voz tronando como un cañón. El editor, un hombrecillo seboso con bigote franquista, rió. «Libertad de prensa, muchachos. La gente adora un buen drama». Isabel estaba allí, en una esquina, sonriendo como una virgen maléfica. En un arrebato, David levantó su chaqueta, exponiendo no solo su torso, sino un tatuaje que yo le había diseñado, mi nombre entrelazado con olas. «Esta es mi verdad. Y la de Luis». El editor palideció, pero Isabel siseó, demasiado tarde. Entonces, el giro inesperado, Carmen entró, con una carpeta en mano. «No tan rápido, Isabel. Tengo pruebas de tus deudas de juego en Montecarlo, tu padre las ocultó, pero yo las encontré». Era su venganza sutil, tejida en noches de investigación. Isabel se desmoronó, su fachada de duquesa hecha añicos. «Malditos maricones», gritó, pero nadie la respaldó. El editor, oliendo el escándalo mayor, retiró la nota. Fuera, bajo la lluvia de mayo, David y yo nos abrazamos, empapados y libres. «Te amo», murmuró. «Yo, con cicatrices al aire», respondí, «y yo a ti». Pero esta vez, sin secretos. La retractación de Isabel fue como un bálsamo en las heridas abiertas de Córdoba, el periódico publicó una disculpa velada, y los chismes se diluyeron en el vino de las bodegas. David y yo nos instalamos en la casa solariega, transformándola en un refugio de arte y mar. Él enseñaba náutica a jóvenes en el Club de Remo del Río, yo expandía mi taller con exposiciones que celebraban el amor prohibido, inspiradas en los poetas malditos de la generación del 27. Córdoba, esa dama orgullosa con velo de encaje, empezó a susurrar no maldiciones, sino bendiciones discretas. El artista y el capitán nos llamaban, un título que sonaba a leyenda mora. Pero la paz era frágil como el cristal de una lámpara árabe. David cargaba culpas. «Perdí mi rango por ti, Luis. ¿Valió la pena?» En las noches, cuando el Guadalquivir susurraba secretos a las orillas, lo veía despierto, fumando en el balcón, mirando hacia el sur como un exiliado. Yo intentaba sanarlo con besos y promesas, pintando su retrato una y otra vez, su rostro anguloso, ojos verdes tormentosos, pero el abismo entre nosotros crecía. Mi propia duda, ¿era amor, o solo la adrenalina del escándalo? El conflicto renació en verano, con el calor que hace hervir el asfalto de las veredas de La Plata. Un viejo camarada de David, el capitán Ruiz, llegó de Madrid con una oferta, la Armada te readmitiría, con una misión en las Azores. Pero discreción total, nada de eso. David lo consideró, sus ojos brillando con el fuego olvidado del mando. Sería temporal, Luis. Para reconstruir. Yo, oliendo la traición como azufre en el aire, exploté, temporal. ¿Cómo tu compromiso con Isabel? Me dejarás otra vez con cicatrices frescas. La pelea fue épica, como una tragicomedia de Lope de Vega, platos volando en la cocina, gritos que despertaron a los vecinos, y al final, él saliendo con una maleta, rumbo al tren. «Necesito esto para ser hombre completo», dijo, y yo, solo en la cama que aún olía a él, lloré hasta el amanecer. Carmen vino al día siguiente, con empanadas y sabiduría. «El amor no es posesión, hermano. Si es verdadero, regresa cambiado». Pero el dolor me consumía, volví a las ruinas de Medina Azahara, donde una vez nos juramos eternidad, y grité al viento, ¿por qué siempre el mar me roba lo mío? Semanas de agonía siguieron, el taller vacío, lienzos a medio terminar con su rostro borroso, y noches en el brillante bebiendo solo, escuchando saetas que dolían como puñales. Un rumor llegó por Carmen, David había aceptado la misión, pero en las Azores, un accidente, un temporal traicionero, lo había herido. «Cicatrices nuevas, Luis. Pide que vayas». Mi corazón, ese masoquista, latió con furia.
Tomé el primer vuelo a Lisboa, luego un ferry azorado por olas furiosas, aterrizando en Ponta Delgada con el alma en vilo. Lo encontré en una clínica naval, vendado y pálido, pero vivo. Idiota, le dije, besándolo pese al olor a yodo. Pensé que te había perdido para siempre. Él sonrió débilmente, el mar me devolvió, como a ti. Renuncié de nuevo, no quiero un uniforme que me separe de ti. Allí, en esa isla verde y brumosa, lejos de Córdoba y sus juicios, nos curamos, paseos por volcanes dormidos, cenas de peixe fresco, y confesiones bajo cielos estrellados. Mis cicatrices son testigos de nuestro amor, me dijo, levantando la sábana para mostrar una nueva marca en su costado. Yo tracé su contorno con dedos temblorosos, y las mías, de tu redención. Regresamos transformados. En Córdoba, el otoño pintaba los patios de dorado, y nosotros, de la mano en público por primera vez, un beso casto en la Plaza del Potro, ante miradas curiosas pero no hostiles. Abrí una exposición, Cicatrices del alma, con retratos de parejas como la nuestra, inspirados en la España de Goya y las pasiones reprimidas. La crítica la alabó, un grito humanista en la tradición cordobesa. David, orgulloso, colgó una de sus uniformes en el taller como trofeo de guerra ganada. Pero el destino, caprichoso como un fandango, guardaba una última puñalada. Una carta de Ruiz: David, Isabel está embarazada. Dice que es tuya, exige reconocimiento. El mundo se detuvo. David palideció. ¿Cómo? Nos separamos hace meses. Mentiras, siempre mentiras. Isabel, en su venganza final, había fabricado el engaño, un amante anónimo, pero el niño atribuido a él para atarlo. La confrontación fue en Sevilla, en su mansión familiar, con vistas al Guadalquivir que ahora parecía un río de sangre. Mientes, gritó David, mientras ella, con vientre incipiente, reía. Pruebas de ADN, querido. O aceptas, o arruino tu nombre para siempre. Yo, testigo mudo, sentí la náusea subir, otro secreto, otra traición. Pero David, mi David, se irguió, no es mío. Y no te temo. Sacó documentos, fechas, coartadas, que desmontaban su farsa. Su padre, el general, intervino: basta, hija. Has caído bajo. Isabel colapsó en llanto, no de arrepentimiento, sino de rabia. Os odio, a los dos. Pero el daño estaba hecho, el niño era real, aunque no de David, y su vida, un caos. Nosotros salimos de allí, exhaustos pero unidos, caminando por las riberas sevillanas hasta el tren. En Córdoba, bajo el puente romano, ese testigo eterno, nos prometimos de nuevo. Sin más mares que nos separen, juró él. Yo, levantando mi chaqueta una vez más, mostré las cicatrices: esta es nuestra verdad. Y basta. El invierno llegó a Córdoba como un manto de niebla sobre el Guadalquivir, suavizando las aristas de nuestra historia. David y yo nos hundimos en una rutina de amor maduro, mañanas de café en el balcón, con él contando anécdotas navales y yo esbozando ideas para una novela gráfica sobre nuestras vidas, cicatrices compartidas. Carmen, ahora mi aliada inquebrantable, trajo a sus hijos al taller, donde aprendían a pintar besos robados en lienzos en blanco. Tío Luis, tú y el capitán son como los príncipes de los cuentos, preguntaba el pequeño, y yo reía, besando la frente de David: mejor, porque es real. La sociedad, esa gran dama lenta en perdonar, empezó a abrirse. Invitaciones a cenas en la Alcazaba, donde señoras con peinetas cuchicheaban pero ya no maldecían. Incluso Ruiz, el capitán, envió una carta de disculpa: admiro tu coraje, David. La armada ha cambiado, quizás un día. Pero él declinó, el mar ya no lo llamaba. En cambio, se unió a mi taller, esculpiendo maquetas de barcos con velas de colores queer, símbolos de navegación libre. Sin embargo, el clímax final, ese inesperado torbellino, surgió de las cenizas de mi pasado. Una visita de un primo lejano de mi madre, un historiador de Granada, trajo un baúl polvoriento, diarios de ella, escritos en los años 50, cuando Franco ahogaba disidencias. Tu madre amaba a una mujer, Luis. Una enfermera en la guerra civil. Nunca lo supo tu padre, ella lo escondió por amor a él. Lágrimas brotaron al leer sus palabras: en Córdoba, el amor verdadero es un exilio interior. Pero por mi hijo, lo guardaré como un tesoro. Mi mundo se reconfiguró,
no era un monstruo, sino heredero de un linaje de amores valientes. Compartí los diarios con David esa noche, en la cama con sábanas de lino cordobés, el fuego crepitando en la chimenea. Somos parte de algo más grande, le dije, y él, con ojos húmedos, respondió, tu madre nos bendice desde las estrellas. Hicimos el amor con una ternura reverencial, como si invocáramos sus espíritus, y al amanecer, decidimos formalizarlo, una ceremonia civil en el ayuntamiento, discreta pero nuestra, con Carmen como testigo y el Guadalquivir como padrino. La boda fue un acto de rebeldía humanista, en la plaza de la Corredera, bajo un sol de primavera que doraba las fachadas renacentistas, intercambiamos votos escritos a mano. Luis, tus cicatrices son mi mapa, navegaré por ellas eternamente. David, tu mar es mi hogar, no más tormentas solas. La multitud, amigos del taller, vecinos curiosos, aplaudió, y por primera vez, sentí que Córdoba nos abrazaba, no nos juzgaba. Pero el destino, en su última gracia, añadió profundidad. Meses después, Isabel reapareció, no como enemiga, sino como madre arrepentida. El niño, un varón de ojos verdes como los de David, coincidencia cruel, necesitaba un padre. No es tuyo, pero ayúdame, suplicó en mi taller, rota por deudas y soledad. David, con su corazón de almirante compasivo, accedió, no como padre legal, sino como mentor, enseñándole a navegar maquetas en el río. Yo, al principio celoso, vi la redención, el amor no excluye, multiplica, me dijo él, y aprendí a compartirlo. Hoy, 2 años después, Córdoba florece en nuestros patios, jazmines trepando por las paredes, el Guadalquivir llevando nuestros secretos al mar. Pinto, él enseña, y juntos criamos sueños, quizás un hijo adoptado, un viaje a las Azores para cerrar círculos. ¿Las cicatrices? Son medallas, recordatorios de que el amor, en esta tierra de pasión y cruz, es la mayor revolución. A veces, al atardecer en el puente romano, levanto mi chaqueta para David, y él besa cada marca. La verdad nos salvó, murmura. Y yo, con el alma en paz, respondo, y el amor nos redimió.